babbu, aiò. Salute, ai dumande nant'à a polio? Eiu è Sciuccò, ti rispundimu. Spessu a polio ùn hè micca una malatia grave, fora quand'ella tocca u sistema di cumanda di i musculi. Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà. Eccu u siscu di a polio. Entre in a persona per a bocca è s'hà da multiplicà in e stintine, u più spessu ùn và altrò. Tandu ùn ci face nunda è ci ne sbarazzemu simpliciamente. S'ellu và in u sangue, ci dà appena di frebba, pena in capu è crescicore. Ma di modu più scarsu viaghja sinu à u sistema nervosu centrale, chì tù vedi quì. Hè cum'è un centru di cumanda chì ci permette, trà l'altru, di move i musculi. Ma quandu u siscu di a polio ci si ficca, l'impedisce di mandà messaggi à i musculi. Tandu ùn l'attivemu più à cumandà certi musculi, cum'è quelli di e bracce o di l'anche. Diventanu molli molli o aggrancati per un certu tempu o per a vita sana. U siscu di a polio hè cuntagiosu assai. S'è no l'avemu, una persona u pò piglià faciule s'ella hè in cuntattu cù a nostra salia o i nostri, eccu, i moccichi, oppuru a nostra... Ghjusta! Ùn esiste trattamentu contr'à a polio. Guarimu da soli. Ma i nostri musculi ponu firmà paralizati o debuli per a vita. U megliu per ùn piglià a polio hè di fassi vaccinà contr'à sta malatia. Eccu, avà capisci megliu ciò ch'ella hè, a polio.